Este animal puede regenerar su corazón. El ajolote, un anfibio mexicano, no solo regenera su corazón, sino también su cerebro y extremidades. Esto lo convierte en una de las criaturas más asombrosas del planeta, ya que tiene una capacidad de regeneración casi ilimitada. Los científicos están estudiando al ajolote para ver si sus habilidades pueden ser aplicadas en la medicina humana, especialmente en el campo de los trasplantes. Sin embargo, este animal está en peligro de extinción debido a la pérdida de su hábitat natural en los lagos de Xochimilco, en México. Es un símbolo de la cultura mexicana y un verdadero milagro de la naturaleza. ¿No es increíble?